Tere õhtust, head vaatajad! Algavad Tallinna uudised teisipäeval 6. aprillil. Tallinn otsib peresid, kes väikelastele kriisi ajal kiires korras ajutiselt kodupakuks. Gaasibussid vallutavad Tallinna. Uue lepinguga ostetakse 100 bussi juurde. Kesklinn saab linnatoel ka hoovides kaunimaks. Tallinn otsib kriisihooldusperesid, kes oleksid valmis vaid paaritunnise etteteatamisajaga võtma enda hoolde lapse, kes on sattunud kriisi. Tavaliselt on tegemist ikkagi kriisiolukorraga ja see on lapse jaoks traumeeriv. Ja iga lapsuke vajab sellist kindlat, turvalist täiskasvanud inimest enda kõrvale, kes hoolitseks sel keerulisel ajal tema eest. Tallinna Linnatranspordi aktsiaselts plaanib lähiaastatel soetada 350 gaasibussi, et vähendada oluliselt negatiivset keskkonnamõju. Esimesed bussid on kohal ja meeldivad väga ka bussijuhtidele. Esimene ringi on tunnetus käes. Mina ütlen selle bussi kohta niimoodi, et mitte viis, aga tugev viis. Järgmiseks suveks kerkib Tatari tänava algusesse Vabaduse väljaku äärde uus ärihoone. Esimene korrus ikkagi on mõeldud nii palju kui võimalik sellist avaliku teenust. Ja hetkel meil on siin paari üürnikuga läbirääkimised, suksed klassikalised, lillepood, söögikoht, nii palju kui huvi on. Tallinn osaleb Sotsiaalkindlustusameti pilootprojektis, mille käigus otsitakse lastele kriisihooldusperet. See on ajutine hoolduse teenus, mis on mõeldud lastele, kes on sattunud kriisiolukorda ning ei saa oma perekonnaga enam viibida. Sellise olukorra võib tingida vanematega juhtunud õnnetus või vanemate võimetus laste eest hoolitseda. Tallinnas otsitakse kahte perekonda, kes soovivad pakkuda peavarju ja turvatunnet abivajavale lapsele, et ta ei peaks vahepeal viibima turvakodus. Kriisiolukorda sattunud laps elab olenevalt vajadusest hoolduspere kuni 90 päeva. See nõuab julgust, sest perekond peab olema valmis 2 tunniga last vastu võtma oma peresse. See nõuab empaatiat ja armastust laste vastu. Pere peab olema valmis koostööks spetsialistidega toetamaks last sel keerulisel ajal. Oodatakse ka seda, et perel oleks kogemus kas lapse kasvatamisel või lastega töötamise alal, kuid juurde pakutakse ka valmisolekut suurendavat koolitust. Kui me räägime kriisihooldusperedest, siis siin on lisaks ka see traumapädevus, ehk siis traumakoolitus, et kui laps tuleb ja sellises keerulises olukorras siis kriisis, eks ole, et see perekond oleks valmis, et kuidas ma reageerin, kui laps käitub nii või naa, mida ma teen, kuidas ma ise endaga toime tulen. Nagu üldse kriisiolukordades, siis oluline probleemiga tegeleda kohe, et selle mõju oleks võimalikult väike. Kuid lisaks kriisijärgsele hooldusele on igapäevaselt väga suur puudus nii lühi kui pikaajalistest hooldusperedest, kes koos omavalitsuse materiaalse toega lapsele hoolt pakuksid. Põhjused on ka hästi erinevad. Mõnikord on need vanemate haigestumised, erinevad sõltuvused ja kinnipidamisasutuses viibimine. Hästi erinevad avarii, kus siis ei ole sugulasi, kes lapse eest hoolt kannaks. Iga laps vajab stabiilse täiskasvanu tuge, kiindumussuhet ning kuuluvust, mida asutuspõhisest hooldusest paraku ei saa. Projektiga liitumiseks või hoolduspereks saamise sooviga võib ühendust võtta Sotsiaalkindlustusameti või SOS Lasteküla Eesti ühinguga. Tallinna ühistransport muutub üha rohelisemaks. Eelmisel aastal sõlmitud lepingu kohaselt saabusid pealinna taas uued surugaasibussid, mida mõne aasta pärast peaks juba tänaval kokku olema 350. Möödunud sügisel allkirjastas Tallinna Linnatranspordi aktsiaselts optsiooni lepingu järgmise 100 surugaasibussi ostuks, millest esimesed on ka juba pealinna jõudnud. Et hetkel linna sõidab 100 bussi, rakendasime optsiooni veel 100, et uus partii tuleb meil juuni lõpuks, aga iga kuu lisandub 30 bussi. Ja kogu teel strateegia on 350 bussi ja hank on välja kuulutatud ja hetkel kvalifitseerimisel veel 150 bussile. Ehk siis loodame, et aastast 2022 on Tallinna tänavatel 350 gaasibussi. Tallinn on saanud jälle veel rohelisemaks. Gaasibusse tuleb muud kui pealinna juurde. Aga kuidas bussiga üldse sõita on? Kohe uurime. Tere, teie sõidate gaasibussiga, uhi uuega. Öelge palun, kas on mingi vahe ka, kui sõita näiteks diislibussiga või gaasibussiga? Ja gaasibuss on ikkagi, ta on ju, ütleme seda CO-d asju, nagu neid ei ole. Me paneme auto käima, hommikul ei ole mingit tossu, mitte midagi. Ta on ikka normaalne asja. Aga mingi tunnetuses on kuidagi erinev ka või?
elus nii palju bussi peal sõitnud, et nagu esimene ringi on tunnetus käes. Mina ütlen selle bussi kohta niimoodi, et mitte viis, aga tugev viis. Uued bussid on mugavad ka erivajadustega reisijatele, kuna nad on madalapõhjalised ning arvestavad sõitjate mugavuse ja turvalisusega, kuid arvestavad ka juhtide turvalisusega. Kõige olulisem muutus on see, et me kaitseme oma töötajad. Ja seoses selle koronaleevikutega ja teiste viirustega me tegime eraldi sissepääs bussijuhtidele. Et meie bussijuht on täiesti eraldatud salongist ja see on kõige moodsam ja uute bussidel tuleb see lahendus aina rohkem. Kas see tähendab ka seda, et enam ei olegi võimalik bussist osta piletit? Ei olegi, jah. Et Tallinna linnavalitsus otsustas, et Tallinnas bussijuhid ei müü piletid. Nädalavahetusel tuli munitsipaalpolitseinikel rindapista uudishimulikega, kes linnahalli juures randa juhtunud hülgepoega patsutama kippusid. Hülgepoega uudistas umbes 500 inimest, kelle eemal hoidmisega mupo tegeles. Mõne aja pärast jõudsid kohale keskkonnaameti töötajad, kes hülgepoja mujale toimetasid. Tänavu toetatakse pealinnas korteriühistuid oma elukeskkonna parandamisel juba 15. aastat järjest. Tallinna eelarvest rahastatava projekti Hoovid korda vastu tunti kesklinna linnaosas sel korral varasemast suuremat huvi. Projekti raames Hoovid korda, mis on suunatud just korterelamute õuealade korrastamisele, laekus kesklinna linnaosasse 42 taotlust, mille hulgast valiti välja 20 korteriühistut, kes saavad ka rahastuse. See annab märku väga selgelt sellest, et inimesed tõesti tahavad oma hooviala rohkem korda teha ja tõsta turvalisust. Osad meie korterühistud on mitmeid aastaid järjest olnud väga tublid ja taodelnud järjest erinevatel aastatel, kas siis jätkutegevusteks rahastust ja seda ka saanud. Lastekodu tänava elanik Milvi, kes taotles toetust tänavu juba kolmandat korda, peab projekti äärmiselt tänuväärt algatuseks. Kui mullu sai koduhoov kaetud killustikuga, siis sel korral taodeldi kivisillutist. See on ikka väga suur abi, et meil eelmine aasta siis õnnestus saime toetust ja see aasta ka, et me oleme väga happy, õnnelikud. Aga me väga ootame, et kui see saab ilus kivi, et see on ikka muidu väga kallis, et me ei oleks seda ise saanud teha. Taotluste hindamisel lähtuti põhikriteeriumitest, milleks on linnaruumi üldilme parandamine ja atraktiivsus, hoovi tervik lahendus, turvalisus ja oma finantseeringu suurus. Korteriühistud küsisid toetust peamiselt näiteks hooviala katendi parendamiseks, piirdeaedade uuendamiseks ja prügimaja rajamiseks. Aga ka jäätmete süvamahutid ning hea meel on tõdeda, et järjest rohkem tuleb ka rattamajade taotlusi ja rattaparklate rajamiseks. Ning muidugi valgustus on ka alati teema, et talved on meil pikad ja hoovid on tihti peale pimedad. Linn hüvitab tööde maksumusest kuni 70%, mis võib ulatuda 16 000 euroni kalendri aastas. Et ühe hoovi kohta võib toetust saada kuni 40 000 eurot, on võimalik esitada taotlus mitmel aastal. Linnaruum Vabaduse väljaku ääres Tatari tänava alguses saab uue ilme. Sajandi vanused majad Tatari üks kinnistul teevad ruumi uuele büroohoonele. Tatari ärihoone peaks valmima järgmiseks suveks. Muutused Tatari tänava alguses on juba silmaga nähtavad. Lammutatud on söögiplats, lillepood ja Tatari üks asunud maja. Asemele kerkib 7-kordne kaasaegne A-energiaklassi büroohoone, mille maapealse pinda 9000 ruutmeetrit. Ta joonistub pikki Estonia puiesteed olevate majadega ühele joonele ja pikki Tatari tänavat olevate majadega ühele joonele. Nurk tuleb sealt plaasa tagant, ta tuleb natukene välja. Ta hakkab sealt kenasti paistma, nii et ta peaks igati hästi sobima siia ansamblisse. Esimene korrus ikkagi on mõeldud nii palju kui võimalik sellist avaliku teenust. Ja noh, hetkel meil on siin paari üürnikuga läbirääkimised, sellised klassikalised lillepood, söögikoht. Tatari ärimaja projekt on üsna tüüpiline keskkonna või kesklinna tihendamisala projekt, kus proovitakse leida sellise keskkonna mõnusa tiheduse ja olemasoleva sellise väärtusliku keskkonna säilimise vahel balants. Ja noh, antud juhul siin ongi väärtuslikumad olemasolevad hooned säilitatud ja siis lubatud sellise suures mahus uus hoonestus. Tatari tänava ajaloolist hoonestust jääb meenutama fassaad Tatari 1/2 kinnistul asuvast majast. See jääbki nagu alles.
selle muinsuskaitse soovis, et me säilitame. Ta on 8 meetrit, astub Tatari tänavast sisse poole. Samamoodi see korruselisus, kõik see taastatakse vana, noh, sellel omasel kujul, mis toona sai see olis, oli vana Kühnerti autokaupmehe eramu siin. Vabaduse väljaku äärse linnaruumi kaasajastamise mõtte puudutavad ka Estonia puiestee äärsed ajaloolisi kinnistuid. Siin on aga hetkel kõik veel lahtine. Tatar üks hoone valmimisega on see linnaheitluslik maastab mõneti saavutatud, aga küsimused on ka Estonia puiestee ääres ja kuidas seal olemas olevad keskkonda säilitades lubada uuel linnal areneda. Praegu kaalutakse neid võimalusi ja just, et oleks võimalikult avatud arendamiseks käed samal ajal, et jääks ikkagi need väärtuslikud hooned alles. Tatari ärimaja arhitektuurse lahenduse saamiseks korraldati arhitektuurivõistlus 2014. aastal. 25 osaleja hulgast valiti toona võitjaks arhitektuuribüroo Dagopen projekt. Talv maadleb kevadega, ega taha kuidagi sooja siia maile lubada. Kolmapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur langeb 0-1 kraadini. Päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma. Õhtul sajab lörtsi. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Neljapäeva öösel on muutliku pilvisusega ilm, võib lörtsi sadada. Õhutemperatuur on 0-3 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm, sajab lörtsi. Õhtuks taevas selgineb. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Reede öösel on selge kuiv ilm. Õhutemperatuur on -1-3 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab vihma. Puhub keskmisest tugeva medela tuul. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Uued pealinna teemad toome teieni taas homme õhtul kell 18.45. Aitäh vaatamast ja kena õhtu jätku!